Fagna. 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 Einhver. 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 Pita. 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 Blóð. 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 Uppáhalds. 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 Ennþá. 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 Vatnið. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Kettlingur. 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 Venjulega. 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 Fagna. Fagna. Einhver. Einhver. Bíta. Bíta. Blóð. Blóð. Uppáhalds. Uppáhalds. Ennþá. Ennþá. Vatnið. Vatnið. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Kettlingur. Kettlingur. Venjulega. Venjulega. Áhorfendur. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Verður. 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 Útskrifast. Útskrifast. Útskrifast.
Útskrifast. Manneskja. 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 Rulla. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Slys. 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 Haf. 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 Vilt. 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 Áhorvendur. Áhorvendur. Einkaaðila. Einkaaðila. Verður. Verður. Útskrifast. Útskrifast. Manneskja. Manneskja. Rúlla. Rúlla. Búa til. Búa til. Slys. Slys. Haf. Haf. Vilt. Vilt. Ríkur. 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 Sammála. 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 Hlusta. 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 Þakka. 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 Fingur. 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 Vinna. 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 Klæðast. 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 Íta. Íta.
Ita. Ita. Sprunga. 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 Alvöru. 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 Ríkur. Ríkur. Sammála. Sammála. Hlusta. Hlusta. Þakka. Þakka. Fingur. Fingur. Vinna. Vinna. Klæðast. Klæðast. Ýta. Ýta. Sprunga. Sprunga. Alvöru. Alvöru. Blokk. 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 Notæft. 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 Fyrirtæki. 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 Tegund. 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 Hvers. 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 Þægilegt. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Röð. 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 Fljótlega. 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 Öðlast. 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 Blokk. Blokk. Notæft. Notæft. Fyrirtæki.
Fyrirtæki. Tegund. Tegund. Hvers. Hvers. Þægilegt. Þægilegt. Ruggla saman. Ruggla saman. Röð. Röð. Fljótlega. Fljótlega. Öðlast. Öðlast. Diskur. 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 Orsök. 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 Baðherbergi. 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 Blása. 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 Hillu. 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 Undirrita. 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 Byggja. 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 Meiða. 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 Setning. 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 Ekkert. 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 Diskur. Diskur. Orsök. Orsök. Baðherbergi. Baðherbergi. Blása. Blása. Hillu. Hillu. Undirrita. Undirrita. Byggja. Byggja. Meiða. Meiða. Setning. Setning. Ekkert. Ekkert.
Engin. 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 Vakandi. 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 Hæð. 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 Binda. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Gefa. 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 Gras. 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 Vandræðalegur. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Engin. Engin. Vakandi. Vakandi. Hæð. Hæð. Binda. Binda. Hvers vegna? Hvers vegna? Gefa. Gefa. Gras. Gras. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Bekk. Bekk. Einu sinni. Einu sinni. Hækka. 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 Vel. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Hiti. Hiti. Hiti.
Hiti. Slétt. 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 Örlítið. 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 Nágranni. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sigurvegari. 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 Byrðast. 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 Hækka. Hækka. Vel. Vel. Koma inn. Koma inn. Hiti. Hiti. Slétt. Slétt. Örlítið. Örlítið. Nágranni. Nágranni. Hér að framan. Hér að framan. Sigurvegari. Sigurvegari. Byrðast. Byrðast. Allavega. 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 Áhugavert. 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 Opinber. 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 Berg. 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 Tannkrem. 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 Tungumál. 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 Munur. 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 Tvisvar. Tvisvar.
Tvisvar. Tvisvar. Hátt. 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 Tjá. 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 Alla vega. Alla vega. Áhugavert. Áhugavert. Opinber. Opinber. Berg. Berg. Tannkrem. Tannkrem. Tungumál. Tungumál. Munur. Munur. Tvisvar. Tvisvar. Hátt. Hátt. Tjá. Tjá. Körfubolti. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Strönd. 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 Sleppa. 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 Skák. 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 Björt. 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 Alveg. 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 Andstæða. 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 Lengra. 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 Körfubolti. Körfubolti. Fara framhjá. Fara framhjá. Vegna þess að.
Vegna þess að. Strönd. Strönd. Sleppa. Sleppa. Skák. Skák. Björt. Björt. Alveg. Alveg. Andstæða. Andstæða. Lengra. Lengra. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Ellefta. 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 Má. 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 Fyrirgefa. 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 Kenna. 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 Eyða. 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 Verkfall. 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 Sjúkrabíll. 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 Ljúffengur. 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 Met. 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 Nú þegar. Nú þegar. Ellefta. Ellefta. Má. Má. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Kenna. Kenna. Eyða. Eyða. Verkfall. Verkfall. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Ljúffengur. Ljúffengur. Met. Met.
Erfitt. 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 Dagblað. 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 Lím. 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 Vestu. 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 Svæði. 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 Happen. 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 Greiða. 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 Hræðinlegt. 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 Japanska. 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 Inni. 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 Erfitt. Erfitt. Dagblað. Dagblað. Lím. Lím. Vestu. Vestu. Svæði. Svæði. Heppin. Heppin. Greiða. Greiða. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Japanska. Japanska. Inni. Inni. Augnablik. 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 Íkorna. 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 Vísindi. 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 Para. Para. Para.
Para. Fella. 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 Hosti. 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 Flugmaður. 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 Klóra. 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 Svangur. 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 Gæti. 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 Augnablik. Augnablik. Íkorna. Íkorna. Vísindi. Vísindi. Bara. Bara. Fella. Fella. Hósti. Hósti. Flugmaður. Flugmaður. Klóra. Klóra. Svangur. Svangur. Gæti. Gæti. Vandræði. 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 Mæla. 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 Jafnvel. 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 Einmana. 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 Neitt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Eyja. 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 Halda. Halda.
Halda. Halda. Ungur. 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 Vandræði. Vandræði. Mæla. Mæla. Jafnvel. Jafnvel. Einmana. Einmana. Neitt. Neitt. Annað hvort. Annað hvort. Eiga. Eiga. Halda. Halda. Ungur. Ungur. Gegn. Gegn. Jarðvegur. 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 Feimin. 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 Lána. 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 Mikill. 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 Lesa. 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 Öld. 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 Dagsetning. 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 Rífast. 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 Fjórða. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Feimin. Feimin. Lána.
Lána. Mikill. Mikill. Lesa. Lesa. Öld. Öld. Dagsetning. Dagsetning. Rífast. Rífast. Fjórða. Fjórða. Mæta. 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 Hávar. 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 Telja. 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 Rúm. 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 Súkkulaði. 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 Bitur. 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 Hugrekki. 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 Oft. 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 Hugsa. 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 Leikhús. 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 Mæta. Mæta. Hávar. Hávar. Telja. Telja. Rúm. Rúm. Súkkulaði. Súkkulaði. Bitur. Bitur. Hugrekki. Hugrekki. Oft. Oft. Hugsa. Hugsa. Leikhús. Leikhús.
Vasaklúttur. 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 Hunsa. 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 Giftast. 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 Foreldrar. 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 Höndla. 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 Fá. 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 Áttunda. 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 Sitja. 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 Venja. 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 Leigubíl. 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 Vasaklúttur. Vasaklúttur. Hunsa. Hunsa. Giftast. Giftast. Foreldrar. Foreldrar. Höndla. Höndla. Fá. Fá. Áttunda. Áttunda. Sitja. Sitja. Venja. Venja. Leigubíl. Leigubíl. Dauður. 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 Vinkjarnlegur. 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 Verð. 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 Gjöf. Gjöf. Gjöf.
Gjöf. Slæmt. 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 Þjóna. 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 Nútíma. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Kjósa. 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 Saman. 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 Dauður. Dauður. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Verð. Verð. Gjöf. Gjöf. Slæmt. Slæmt. Þjóna. Þjóna. Nútíma. Nútíma. Taka eftir. Taka eftir. Kjósa. Kjósa. Saman. Saman. Snjallt. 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 Stemma. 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 Tölva. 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 Kvarta. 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 Búast. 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 Markmið. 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 Bekknum. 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 Strax. Strax.
strax strax neita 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 rólegur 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 snjallt snjallt stemma stemma tölva tölva kvarta kvarta bost bost markmið markmið bekknum bekknum strax strax neita neita rólegur rólegur rík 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 skipstjóri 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 hata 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 sársauki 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 erlendum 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 brjóta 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 rétt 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 sína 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 myrkur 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 kasta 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 rík rík skipstjóri skipstjóri hata
Hata. Sársauki. Sársauki. Erlendum. Erlendum. Brjóta. Brjóta. Rétt. Rétt. Sýna. Sýna. Myrkur. Myrkur. Kasta. Kasta. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Tannpína. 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 Skilja. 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 Kínverska. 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 Velja. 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 Taka. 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 Gleyma. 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 Tilheyra. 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 Fljótur. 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 Vinsamlegast. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Tannpína. Tannpína. Skilja. Skilja. Kínverska. Kínverska. Velja. Velja. Taka. Taka. Gleyma. Gleyma. Tilheyra. Tilheyra. Fljótur. Fljótur. Vinsamlegast. Vinsamlegast.
Daglega. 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 Saltur. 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 Bilun. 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 Siksalkalina. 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 Verkfræðingur. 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 Festa. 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 Grínisti. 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 Trubla. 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 Úti. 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 Safna. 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 Daglega. Daglega. Saltur. Saltur. Bilun. Bilun. Siksalkalína. Siksalkalína. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Festa. Festa. Grínisti. Grínisti. Trubla. Trubla. Úti. Úti. Safna. Safna. Aftur. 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 Læsa. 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 Sirkus. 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 Löngun. Löngun. Löngun.
Löngun. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Þótt. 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 Sofa. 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 Könguló. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Reiður. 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 Aftur. Aftur. Læsa. Læsa. Sirkus. Sirkus. Löngun. Löngun. Flýttu þér. Flýttu þér. Þótt. Þótt. Sofa. Sofa. Könguló. Könguló. Í uppnámi. Í uppnámi. Reiður. Reiður. Úlfur. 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 Vondur. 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 Himinn. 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 Verða. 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 Latur. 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 Þjófur. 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 Málmur. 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 Fylla. Fylla.
Fylla. Fylla. Teiknimynd. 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 Hvað. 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 Úlfur. Úlfur. Vondur. Vondur. Himinn. Himinn. Verða. Verða. Latur. Latur. Þjófur. Þjófur. Málmur. Málmur. Fylla. Fylla. Teiknimynd. Teiknimynd. Hvað. Hvað. Síðan. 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 Augljóslega. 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 Mikilvægt. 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 Ævintýri. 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 Hringur. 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 Sigla. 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 Leiðilegur. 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 Frí. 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 Gott. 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 Stærð. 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 Síðan. Síðan. Augljóslega. Augljóslega. Mikilvægt.
Mikilvægt. Ævintýri. Ævintýri. Hringur. Hringur. Sigla. Sigla. Leiðilegur. Leiðilegur. Frí. Frí. Gott. Gott. Stærð. Stærð. Undarlegt. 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 Umönnun. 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 Innihalda. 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 Borð. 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 Útsýni. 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 Þörf. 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 Tónalegur. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Fjársjóður. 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 Undarlegt. Undarlegt. Umönnun. Umönnun. Innihalda. Innihalda. Borð. Borð. Útsýni. Útsýni. Þörf. Þörf. Tónalegur. Tónalegur. Koma með. Koma með. Fjársjóður. Fjársjóður.
Sviði. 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 Sjönda. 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 Þetta. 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 Tár. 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 Heimurinn. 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 Veit. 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 Matvöruverslun. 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 Teikna. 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 Hvar. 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 Nagli. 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 Sviði. Sviði. Sjönda. Sjönda. Þetta. Þetta. Tár. Tár. Heimurinn. Heimurinn. Veit. Veit. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Teikna. Teikna. Hvar. Hvar. Nagli. Nagli. Hættulegt. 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 Gönguferðir. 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 Ósk. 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 Bæði. Bæði. Bæði.
Bæði. Ræðu. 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 Hugur. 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 Eiga. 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 Vekkur. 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 Nefna. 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 Markaður. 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 Hættulegt. Hættulegt. Gönguferðir. Gönguferðir. Ólúsk. Ólúsk. Bæði. Bæði. Ræðu. Ræðu. Hugur. Hugur. Eiga. Eiga. Vekkur. Vekkur. Nefna. Nefna. Markaður. Markaður. Ungfrú. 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 Annað. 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 Eldhús. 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 Skína. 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 Alltaf. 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 Vaxa. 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 Annar. Annar.
Annar. Annar. Flytja. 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 Par. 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 Gat. Gat. Ungfrú. Ungfrú. Annað. Annað. Eldhús. Eldhús. Skína. Skína. Alltaf. Alltaf. Vaxa. Vaxa. Annar. Annar. Flytja. Flytja. Par. Par. Hamar. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Fylgja. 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 Ýmsar. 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 Ljóð. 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 Hefðbundin. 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 Við. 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 Öðruvísi. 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 Sem. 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 Mint. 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 Hamar. Hamar. Kveikja á. Kveikja á. Fylgja.
Fylgja. Ýmsar. Ýmsar. Ljóð. Ljóð. Hefðbundin. Hefðbundin. Við. Við. Öðruvísi. Öðruvísi. Sem. Sem. Mynd. Mynd. Leifa. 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 Fyrst. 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 Krakki. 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 Hljóður. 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 Efni. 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 Ferð. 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 Stutt. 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 Peninga. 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 Kartöflu. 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 Íkring. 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 Leifa. Leifa. Fyrst. Fyrst. Krakki. Krakki. Hljóður. Hljóður. Efni. Efni. Ferð. Ferð. Stutt. Stutt. Peninga. Peninga. Kartöflu. Kartöflu. Íkring. Íkring.
Sapp. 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 Afrita. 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 Kynna. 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 Súr. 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 Fær. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Sandur. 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 Viss. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. F. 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 Sapp. Sapp. Afrita. Afrita. Kynna. Kynna. Súr. Súr. Fær. Fær. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Sandur. Sandur. Viss. Viss. Reyðu fé. Reyðu fé. F. F. Hreyfing. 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 Sölu. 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 Kúla. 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 Stöð. Stöð. Stöð.
Stöð. Nemandi. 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 Hrópa. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Reglíf. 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 Passa. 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 Almennt. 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 Hreyfing. Hreyfing. Sölu. Sölu. Kúla. Kúla. Stöð. Stöð. Nemandi. Nemandi. Hrópa. Hrópa. Breiða út. Breiða út. Reglíf. Reglíf. Passa. Passa. Almennt. Almennt. Hrættur. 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 Varlega. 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 Vinsæll. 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 Mars. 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 Viðgerð. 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 Klárt. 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 Gróft. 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 Hver sem er. Hver sem er.
Hver sem er. Hver sem er. Nema. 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 Bænum. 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 Hrættur. Hrættur. Varlega. Varlega. Vinsæll. Vinsæll. Mars. Mars. Viðgerð. Viðgerð. Klárt. Klárt. Gróft. Gróft. Hver sem er. Hver sem er. Nema. Nema. Bænum. Bænum. Snyrtilegur. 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 Annar. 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 Heyra. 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 Svo. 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 Olja. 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 Hemskur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Bíómynd. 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 Tjörn. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Annar. Annar. Heyra.
Heyra. Svo. Svo. Olja. Olja. Heimskur. Heimskur. Í gegnum. Í gegnum. Bíómynd. Bíómynd. Tjörn. Tjörn. Ámilli. Ámilli. Fjórðungur. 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 Nokkrir. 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 Frægur. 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 Þjóta. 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 Sætur. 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 Fullkomin. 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 Áætlun. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Bath. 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 Flýja. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Nokkrir. Nokkrir. Frægur. Frægur. Þjóta. Þjóta. Sætur. Sætur. Fullkomin. Fullkomin. Áætlun. Áætlun. Æfa sig. Æfa sig. Bath. Bath. Flýja. Flýja.
Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Tvöfalt. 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 Án. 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 Líka. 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 Meðal. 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 Hönnuður. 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 En. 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 Duglegir. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Greiði. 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 Skiftast á. Skiftast á. Tvöfalt. Tvöfalt. Án. Án. Líka. Líka. Meðal. Meðal. Hönnuður. Hönnuður. En. En. Duglegir. Duglegir. Á meðan. Á meðan. Greiði. Greiði. Engill. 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 Þorp. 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 Ódýr. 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 Hækkaði. Hækkaði. Hækkaði.
Hækkaði. Deila. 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 Sólríka. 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 Franska. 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 Fortíð. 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 Útskýra. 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 Pósthús. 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 Engill. Engill. Þorp. Þorp. Ódýr. Ódýr. Hækkaði. Hækkaði. Deila. Deila. Sólríka. Sólríka. Franska. Franska. Fortíð. Fortíð. Útskýra. Útskýra. Pósthús. Pósthús. Stykki. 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 Ótti. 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 Skref. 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 Mest. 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 Höfuðverkur. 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 Dýrmætur. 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 Kraftaverk. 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 Klifra. Klifra.
Klifra. Klifra. Hellir. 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 Höfuðborg. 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 Stykki. Stykki. Ótti. Ótti. Skref. Skref. Mest. Mest. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Dýrmætur. Dýrmætur. Kraftaverk. Kraftaverk. Klifra. Klifra. Hellir. Hellir. Höfuðborg. Höfuðborg. Poka. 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 Keppninni. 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 Þungur. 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 Traust. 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 Standa. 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 Bíddu. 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 Sópa. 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 Bráð. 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 Magaverkur. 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 Sjúkrahús. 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 Poka. Poka. Keppninni. Keppninni. Þungur.
Þungur. Traust. Traust. Standa. Standa. Bítu. Bítu. Sópa. Sópa. Bráð. Bráð. Magaverkur. Magaverkur. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Nó. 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 Friður. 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 Lína. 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 Ferðast. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Takmörk. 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 Kórona. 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 Lífið. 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 Þyrla. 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 Hnerra. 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 Nó. Nó. Friður. Friður. Lína. Lína. Ferðast. Ferðast. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Takmörk. Takmörk. Kóróna. Kóróna. Lífið. Lífið. Þyrla. Þyrla. Hnerra. Hnerra.
Uppskeru. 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 Trua. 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 Aðeins. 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 Þvottahús. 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 Kastala. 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 Heiðarlegur. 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 Starf. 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 Eitthvað. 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 Mun. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Uppskeru. Uppskeru. Trúa. Trúa. Aðeins. Aðeins. Þvottahús. Þvottahús. Kastala. Kastala. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Starf. Starf. Eitthvað. Eitthvað. Mun. Mun. Taka þátt. Taka þátt. Undra. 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 Virðingu. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Miðja. Miðja. Miðja.
Miðja. Betra. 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 Háskóli. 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 Segja. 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 Gott. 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 Draga. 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 Fjara. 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 Undra. Undra. Virðingu. Virðingu. Á bak við. Á bak við. Miðja. Miðja. Betra. Betra. Háskóli. Háskóli. Segja. Segja. Gott. Gott. Draga. Draga. Fjara. Fjara. Aldrei. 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 Orðabók. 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 Framboð. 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 Hver. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Hált. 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 Sjötta. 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 Lif. Lif.
Leif. Leif. Pakki. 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 Þreyttur. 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 Aldrei. Aldrei. Orðabók. Orðabók. Framboð. Framboð. Hver. Hver. Halda áfram. Halda áfram. Hált. Hált. Sjötta. Sjötta. Lif. Lif. Pakki. Pakki. Þreyttur. Þreyttur. Vista. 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 Móta. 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 Afhýða. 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 Bílskúr. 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 Fyrirgefningu. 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 Vitlaus. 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 Kæru. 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 Láta. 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 Inngangur. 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 Finna. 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 Vista. Vista. Móta. Móta. Afhýða.
Afíða. Bílskúr. Bílskúr. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Vitlaus. Vitlaus. Kæru. Kæru. Láta. Láta. Inngangur. Inngangur. Finna. Finna. Jól. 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 Endurheimta. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Áhugamál. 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 Lá. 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 Skipta. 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 Flucht. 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 Saga. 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 Tungu. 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 Skjóta. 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 Jól. Jól. Endurheimta. Endurheimta. Við hliðin á. Við hliðin á. Áhugamál. Áhugamál. Lá. Lá. Skipta. Skipta. Flucht. Flucht. Saga. Saga. Tungu. Tungu. Skjóta. Skjóta. Skjóta.